kuplok apa? Gini kan. Tangannya anu lagi hancur lagi. Anginnya kurang. Habis anginnya itu. Iya. Iya, bukan tadi. Habis. Anginnya habis. Lagi kacung, kamu nggak kacung? Hai, kena anu lagi dong. Ini pasang drapnya lucu dari atas ke bawah. Ya apa, yang penting ukurannya pas. Pasang drapnya dari atas ke bawah. Nanti ada garisnya.